sa Togabos, mga tugang, tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag, si Rico B. Bonyon, 46 anyos, soltero, nag-e-erok sa Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Virginia Bonyon, asin Ruben Bonyon. Boot mag-agom ki Arlene Poliente Bonyon, 47 anyos, daraga, nag-e-erok sa Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Jaime Poliente, asin Francisca Poliente. Enot na tawag, si Marco Bustarga, 47 anyos, soltero, nag-e-erok sa Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Feliza Butarga. Boot mag-agom ki Mary Ann Bustarga, 46 anyos, daraga, nag-e-erok sa Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Rodolfo Poliente, asin Simeona Poliente. Enot na tawag, si Alex B. Sanyar, 47 anyos, soltero, nag-e-erok sa Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Ifefanico Sanyar, asin Esther Sanyar. Boot mag-agom ki Eden V. Sanyar, 47 anyos, daraga, nag-e-erok sa Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Orsensia Velasco, asin Rosarvo Velasco. Enot na tawag, si Diosdado Delmo Sulit, 38 anyos, soltero, nag-e-erok sa Zone 7, Sagrada Familia, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Maximo Sulit, asin Librada Delmo. Boot mag-agom ki Judith Bayos Beria, 31 anyos, daraga, nag-e-erok sa Zone 7, Sagrada Familia, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Sardito Beria, asin Josephine Bayos. Enot na tawag, si Alberto Jr. Dorante Azada, 39 anyos, soltero, nag-e-erok sa Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City. Aki na Alberto Azada Sr., asin Zenaida Dorante. Boot mag-agom, ki Rowena Endaya Arevalo, 39 anyos, daraga, nag-e-erok sa Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City. Aki ni Pedro Arevalo, asin Maria Elena Endaya. Enot na tawag, si Rumulo Retreta Orbon, 55 anyos, soltero, nag-e-erok sa Zone 7, Sagrada Familia, Peñafrancia. Aki ni Antonio Orbon, asin Maxima Retreta. Boot mag-agom, ki Richilda Ojano Amelano, 45 anyos, daraga, nag-e-erok sa Zone 7, Sagrada Familia, Peñafrancia. Aki ni Jaime Amelano, asin Ofelia Ojano. Enot na tawag, si Archival Espares Bonite, 37 anyos, soltero, nag-e-erok sa Jacob Extension, Liboto, Naga City. Aki ni Jose Bonite, asin Beatriz Espares. Boot mag-agom, ki Nichelle Sabasielo, 38 anyos, daraga, nag-e-erok sa Jacob Extension, Liboto, Naga City. Aki ni Froilan Aishelo, asin Estelita T. Sabas. Enot na tawag, si RJ Frias Bustamante, 27 anyos, soltero, nag-e-erok sa Jose Perez Street, Calawag, Naga City. Aki ni Ernesto Santo Domingo Jr., asin Ruby Bustamante. Boot mag-agom ki Yania Pelaez Tesorero, 26 anyos, daraga, nag-e-erok sa Peñafrancia, Naga City. Aki ni Godofredo Tesorero, asin Virginia Pelaez. Ikaduwang tawag, si John Erasmo Marie A. Galvo, 29 anyos, soltero, nag-e-erok sa Panikwason, Naga City. Aki ni J.M. Galvo, asin Consuelo S. Alvero. Boot mag-agom ki Verna A. Prito, 36 anyos, daraga, nag-e-erok sa Panikwason, Naga City. Aki ni Vicente C. Prito, asin Nerna T. Esquilona. Ikaduwang tawag, si Jorel A. Olabiaga, 27 anyos, soltero, nag-e-erok sa Pacol, Naga City. Aki ni Joselito Olabiaga, asin Maribel Amado. Boot mag-agom ki Caseyline Joy B. Fortuno, 27 anyos, daraga, nag-e-erok sa Pacol, Naga City.
Aki ni Casimiro Fortuno asin prima donna baleta. Ikaduhang tawag, si Charo Basalote Ala, 37 anyos, soltero, nag-eerok sa Icefa, San Felipe, Naga City. Aki ni Rafael Ala asin Aida Basalote. Bot mag-agom, ki Maricel V. Calalo, 35 anyos, daraga, nag-eerok sa Icefa, San Felipe, Naga City. Aki ni Roberto O. Calalo asin Mirna Verdadero. Ikatulong tawag, si Rico Gayanilo Saludo, 26 anyos, soltero, nag-eerok sa Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ni Policarpio Saludo asin Rosario Gayalino. Bot mag-agom, ki Cherilyn A. Zamora, 27 anyos, daraga, nag-eerok sa Bagong Sirang, Sabang, Naga City. Aki ni Emmanuel Zamora asin Susan Abino. Ikatulong tawag, si Brian Lumbis Auxilio, 30 anyos, soltero, nag-eerok sa Bactas, Basud, Camarines Norte. Aki ni Elmer Auxilio asin Honoria Lumbis. Bot mag-agom, Kimika L. Rodriguez, 30 anyos, daraga, nag-eerok sa Bagong Bayan, Naga City. Aki ni Ireneo Jr. Rodriguez asin Merlin Lanuza. Ikatulong tawag, si Juancho S.J. Prado Jr., 43 anyos, soltero, nag-eerok sa number 54 BFD Compound, Barangay Central, Quezon City. Aki ni Juancho Prado Sr. asin Lourdes San Juan. Bot mag-agom, ki Marines E. Marcelo, 51 anyos, daraga, nag-eerok sa number 19 Door 5, Dayangdang, Naga City. Aki ni Ildefonso Marcelo asin Lilia Inverga. Ikatulong tawag, si Kim Namoro de Guzman, 28 anyos, soltero, nag-eerok sa Sibao, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni Alex A. de Guzman asin Lorena Namoro. Bot mag-agom, ki Lizel Botor Barcela, 27 anyos, daraga, nag-eerok sa Zone 3, Carolina, Naga City. Aki ni Eric M. Barcela asin Sinaida C. Botor. Ikatulong tawag, si Christian Adam Belio Balakyaw, 31 anyos, soltero, nag-eerok sa Zone 6, number 10, Bagong Bayan Sur, Naga City. Aki ni Mario Balakyaw asin Azucena Belio. Bot mag-agom, ki Kathleen Abigail O. Amaro, 29 anyos, daraga, nag-eerok sa number 1, Zone 2, Calzada Street, Mabolo, Naga City. Aki ni Virginia B. Obias asin Rolando R. Amaro. Ikatulong tawag, si Christian David B. Tortoles, 29 anyos, soltero, nag-eerok sa Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Aki ni David G. Tortoles asin Lourdes T. Bringino. Bot mag-agom, ki Beverly Jane T. Dumagsang, 25 anyos, daraga, nag-eerok sa Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Aki ni Luis T. Dumagsang asin Marites O. Talon. Kung si Simon po ang nakakaaram, nin makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po ang magdulog sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Diyos marhay na agaliwat mga tugang, ngunyan isinaselebrar niya to ang Pentecostes. Ang satuyang tema, ang Espiritu Santo, balaog din Diyos sa satuya. Ngunyan na Domingo nin Pentecostes, satuyang ipinagsiseleebrar ang paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles asin ki Virhen Maria. Sa Pentecostes, ipinagsiseleebrar man niya to ang pag-ako kan dakulang balaog nin kusog buot, na orog na kinakaipuhan sa danay na pag-utob kan misyon kan simbahan. Ipagselebran niya to sa Eukaristiya, ang pagkamundagman kan simbahan, na iyo ang nagpapadagos kan misyonin kaligtasan na pinuna ni Jesus. Mga kaibahan niya to sa selebrasyon, iyan sa tong namumutan asin kinagalangan,
na si Reverendo Padre Godofredo C. Rueda Jr. Matindog po ang gabos sa pagpoon. Sa ngarang ka ng Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Espiritu ang kaguran ng taan, pagkamot kan Diyos, asin paki sumaro ka na Espiritu Santo, mapasain dugubos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako ang taan sa tama kasalan, tangani magkaning tamag celebrar, kan mga banal na misteryo. Durungan po kita, makusog, nag-uumpisal ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indaw mga tugang, tanakasala ko ni Makuri, sa isi mataramon, sa giwa, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Ilesin Santos, asin sa indaw mga tugang na ako'y pamibi sa kaguran ng tang Diyos. Mahirap manood sa to ang Diyos sumakamahan, asin pagkapatawadan sa tama kasalan. Daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan
asin sa dagat katorinungan, sa mga taon marahayan buo. Inuumaw mika, rinurukyaw mika, nasmami ka, pinapamuraway mika, napasalamatan mika, ulikan dakula mo, kamurawayan, urang na Diyos sa langit nun, Diyos man makakamay, kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos ko Deo kanyo, aki ka naman, ika na nagpaparang kan mga kasalan kan kinamang, kahiraki kami, ika na nagpaparang kan mga kasalan kan kinabang, o ansa mo pakimahirap, ika na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami, kay kasanaan banal, kasanaan kagurang na, kasanaan urog kalangka, Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, idukoan payo. O Diyos na nagpapabanal kan bilog mong simbahan, sa lambang banwaan asinasyon, huli kan sakramento kan kapiyastahan ngunya na aldaw, pabuluson mo ang mga balaog kan Espiritu Santo, sa bilog na kahiwasan kan kinaban, asin sa pagpuon kan paghulit kan marahain na bareta sa inda, nanahaman kan Diyos no na grasya, magpano siring man sa mga puso ni mga paratubod ngunyan. Huli ka Krisong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asinagahade, sa pagkasano kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos ng kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag, manunungod kan mga apostoles na napano kan Espiritu Santo. Inako ninda an Espiritu Santo, asin pinunan ninda ang pagbalangibog kan mga katukdoan nin kagurangnan. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Pagdatong kan aldaw nin Pentecostes, sindagabos nagkatiripon sa lugar mansanang idto. Padaling nadangog ninda ang sarong tanog nagikan sa langit, siring sa hagubuhob nin makusog na duros. Ang tanog nakapano sa bilog na harong na sa indang namumugtakan. Nagpahiling sa inda ang mga dilang kalayo na nagkakabaranga asin nagtugdon sa ibabaw kan payo nin lambang saro sa sainda. Sindagabos na pano kan Espiritu Santo, asin nagpuon na magtaram sa manlaen-laen na tataramon, susog sa ipinataram sa inda kan Espiritu Santo. Sa Jerusalem, may nag-eerok na mga tawong makadiyos,
Mga Hudyo na hali sa gabos na banwaan sa irarom nin langit. Kan madangog ninda ang tanog, nagtiripon sindagabos ng aralas. Huli tanadangog nin lambang saro ang mga apostoles, nagtataram sa sadiri nindang tataramon. Nangalasinda asin naghapot. Bakong mga taga-Galilea ni gabos na mga nagtataram, ta daw talambang saro sa sato, nakakadangog sa nagima-tanyatong tataramon. Mga Partes, Medos, asin Elamitas, mga hali sa Mesopotamia, Judea asin Kapadocia, sa Ponto asin Asya, sa Griya asin Pamphylia, sa Ehipto asin sa runa nin Libya, nakataid nin Sirene, mga nakikihimanwa na hali sa Roma, mga Hudyo asin proselito, mga Cretenses asin Arabes, sindagabos, nadadangog niyato na nagtataram sa satong sadiring tataramon, dapit sa mga ngangalasan na ginibo nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, isubol mo an sa imong espiritu, asin mababago an kinaban. Pag umawanan kagurangnan kalagko, o Diyos na kagurangnan, ikaurog kadakula, an sa imong gubing kamurawayan, ika napapalibutan nin liwanag. Dakul an sa imong mga ginibo kagurangnan, marahay an paglalang mo kan gabos na bagay. Andaga pano kan sa imong mga linalang, kalagko pag umawa an kagurangnan. Ani kaduwang babasahon, iyo an manunungod kan manlain-lain na balaog, nagikan sa Espiritu. Iguanin kadakol na mga balaog, alagad iyo man ini ang nagsasaro sa tuya ki Kristo. Hinanyugon po niya to, ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mayunin makakasabi si Jesus kagurangnan, kun bakong sa bagsikan Espiritu Santo. Manlain-lain ang mga balaog, alagad saro sanang Espiritu. Manlain-lain na paglingkod, alagad saro sanang kagurangnan. Manlain-lain na gibo, alagad saro sanang Diyos na nagigibo kaiyan gabos. Sa lambang saro iwinawaras ang balaog kan Espiritu, para sa pakinabang ning gabos. An hawak saro sana, alagad dakol ang mga kabtang, an gabos na kabtang kang hawak, totoo dakol, alagad minabilog nin saro sanang hawak.
Siring kaiyan si Kristo. Sa saro sa ng Espiritu, kita gabos binunyagan, Griego asin Hudyo, uripon asin bakong uripon, saro sa ng Espiritu ang ipinainom sa to gabos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Sekwensya. Madya o banal na Espiritu, madya hali sa langit padarhan, at banaag nin simong liwanag. Madya o ama nin mga dukha, madya borabo nin mga biyaya, madya liwanag nin mga kalag. O marahayon na pararanga, madya sa puso mi mag-erok ka, asinan kalagmi paogmahon. Sa pagal dakulang kay ngaloan, tayni dakulang kaginhawahan, sa luha dakulang karangahan. O liwanag na magayagaya, an puso mi pakipanoa, pusong namumuot simo sana. Kundai an sa imong pagtabang, ang tawo dainin kaalingan, daing anuman nakarahayan. Ang mga digta pakiliniga, ang mga alang pakiririha, ang mga lugad pakibulunga. Ang pusong matagas palumuya, ang pusong malipot palaada, ang lagalag sa dalan apoda. Tawan sa mga surugoon mo, sa mga nagsasarig sa imo, ang balaog mong nagkakapito. Kabanalan sa muya warasan, asin sa oras ng kagadanan, kamurawayan daing kasagkoran. Amen. Alleluia. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal ni Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos kanandaw na ito, enot na daw nen semana, pirinto ang mga pintuan duman sa harong na pinagtitiripunan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Si Jesus naglaog, nagpatahaw sa inda, sinagsabi, mapasindo ang katuninungan. Pagkasabi kay ni, ipinahiling niya sa inda ang saya mga kamot asin hirong. Ang mga disipulos nagkaurugma, pakahiling sa kagurangnan. Giraray nagsabi sa Jesus sa inda, mapasindo ang katuninungan. Siring na ako sinugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Dangan hinayupan niya sinda asin sinabihan, ako anindo an Espiritu Santo. An kisay man nakasalan sa indong patawadon, mapapatawad. An kisay man nakasalan,
na nainindo patawadon, dai mapapatawad. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Maray na aga po sa gabos. Maray na agaman po, Father. Asin, happy birthday sa Satuya Gabos. Pakigreet po ang sa indong kataid. Happy birthday. So, gunyan po, kafiestahan kan Pentecostes. Asin, gunyan man, birthday po kan simbahan. So, ang Pentecostes po, gikan sa tataramo na Grego, nanbod sabihon, ika-50 aldaw, 50 days after Easter. Ninhuli, taini ang ika-50 aldaw, pagkatapos kan pagkabuhay liwat, kan kagurangnan, Hesu Kristo. Ini ang aldaw na pinili kan kagurangnan, tangani na ipadaras sa tuya, ang banal na Espiritu. Pwede ser, na bakong madali na saboton ang sayang pagdadanay sa tuya, ninhuli taenot mayo kita, nin malinaw na paglaladawan sa iya, ninhuli ta siya sarong Espiritu. So we really do not have a clear image of who the Holy Spirit is. Bakong arog na Jesus na akin ng Diyos na nanitaw, ukon bako man ang Diyos Ama nakanglalang ang satuyang pagkamidbid sa banal na Espiritu, mayong kasiguruhan, ninhuli, taigwas sa nakita, iyo ang mga simbolo na makukuhaan niyato sa banal na kasuratan. What we have are only symbols which represents the Holy Spirit. So ano-ano po ining mga simbolong ining mga tugang? Yaon dyan ang simbolo kan duros, the wind. Arog kan sa tuyang nadangog sa enot na basahon. Ang dilang kalayo, tongues of fire, na nagtugdon sa payo kan mga apostoles kan aldaw nin Pentecostes. Asin an gayod pinakapopular even sa mga aki na simbolismo kan Espiritu Santo, iyo po ang salampati o gamgam na nagluwas halis sa langit kan mabunyagan si Jesus sa salog ni Jordan. Remember, kang mabunyagan po o kan binunyagan ni Juan Bautista si Jesus duman sa salog ni Jordan, nadangog ang tingog kan Ama, asinan salampati na naglalayaw-layaw sa itaas. No? Asin sinabi kan Ama, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." So, ang duros o hinangos, simbolo nin presensya kan Espiritu Santo. Ang kalayo, simbolo man kan init, asin liwanag kan pagkamot. Ang gamgam, ano kaya? Ano ang kahulugan kaini? Oh. Sarong pading misyonero, nagikan sa Ireland na nakapag-adal nin kadikit na Tagalog, ang nagtukaw sa konfesyonaryo. Ninhuli takapos ang sayang bokabularyong naaraman sa Tagalog, nagdara siya nin sadit na Tagalog English Dictionary kung saan igwa siya nin tataramo na day masabutan o maintindihan. Tranquilo naman na nakalihis si Enot na oras kan pagkumpisal. Nasabutan niya si mga kasalan asin nakapagtao pa siya nin hulit. Bigla na sanang igwa ni nagkumpisal na arog kaini, "Father, patawadon mo po ako, ta ako po nagkasala. Naghabon po ako, si panugangan ko po, minuda ko, asin Father, igwa po akong ihahayag sa imo.
igwa po akong kulasisi. So, ang kulasisi baga, kabit o babayeng kasaroan na bakong agom. So, biglang napaisip ang padi, what is kulasisi? So, binuksan niya ang sa iyang pocket dictionary asin hiniling, kulasisi, noun, a little bird, good for pet. So, sabi kan padi, good, pira ang kulasisi mo. Simbag naman kang nabigla na lalaki, duwa po padre. Kung siring, itao mo sako ang saro, ako na ang maataman. Mga tugang, masakit man talaga pagbakong malinaw ang pagsabot mo sa sarong tataramon. Ang resulta, day pagkakainintindihan, salang pagkakasinirabutan, pagkakaribong, pagsuruhay-suhayan. Asin araman yato, naan kulasisi, iyo ang rason kan pagkakaraot kan familia, asin relasyon. An balaog nadara kan Espiritu Santo, iyo ang pagkakasararo. No? So it's unity that the Holy Spirit brings us. And I hope and I pray na itong mga nagdadara kan tataramon na unity mananggad ang daraninda, bako ang pagkakabaranga. Ini ang nadangog niyato sa enot na basahon. Asin sinagabos na pano kan Espiritu Santo, asin nagtaram sa manlain-lain na lingwahe, susog sa itinao sa inda kan Espiritu. Mas kinangani, manlain-lain na tataramon, ang itinao sa inda, nasasabotan sinda, kan mga nakadangog sa inda. Tano naging siring kaini mga tugang. Ang sabi ni San Pablo sa ikadawang babasahon, manlain-lain na balaog, alagad saro sa ng Espiritu ang nagtatao kaini. So there are different gifts, but only one Spirit who gives us all. No? Buot sabihon, ang Espiritu Santo ang nagbubugkos asinanason kan pagkakasararo. Nakakamundong hilingon ang mga Kristiyano nag-iiriwal asin nagrarautan sa lambang saro. Ang mas nakakamundo, iyon na igwanin mga taong nagagamit kan tataramon ng Diyos, tangani na duhagion an sa iyang kapwa. An kaipuhan na epekto, kan balaog, nadara kan Espiritu, iyo an katuninungan, asin bakong karinibukan. Andara, kan banal na Espiritu, iyo ang katotohan, asin bakong kariribungan. Urog pa po, ngunyan, ta laganap sa social media and disinformation, ang mga fake news, ninhuli na ngani po, sa kadukol-dakol na mga troll farms na makukuan niyato, mahiling niyato, mababasa niyato sa social media. So, bako pong kariribungan, kundi katotoohan, andara kan banal na Espiritu. Asin ini ang napapanahon na pangangaipuhan kan satuyang kinaban. An mabuhay sa katotoohan, asin bako sa kaputikan. An satuyang padangat na Kardinal Tagle nagpapagiramdom sa tuya na maging marigmat asin magmaan ninhuli ta nakakamati kitangunyan nin krisis nin katotoohan. Crisis of truth, huli sa mga nakaaging pangyayari sa satuyang sosyedad. Mga tugang, kung babasahon niya to ang mga presenting pangyayari, gamit ang matanin pagtubod, mauyon kita
na talagang igwa kita nin krisis sa katotoohan. Kaipuhan niya to ang tabang kan banal na Espiritu. So we really need the help, the guidance, and the direction of the Holy Spirit. Inianenot ng pataratara ni Jesus pagkatapos na siya nabuhay liwat. Pagkatapos, hinayupan niya sinda at sinagsabi, ako anindo ang Espiritu Santo. Hilingon niya to ang satuyang buhay. Igwa daw, nin katuninungan sa laog kan sakuyang pamilya. Is there really peace within my family? Is there really peace within myself? Igwa daw, nin katuninungan sa kuyang sadiri. Igwa daw, nin katuninungan sa kuyang sosyedad. Kunda ipanyato ini na eksperyensya mga tugang, gayon, da ipanyato tinutugutan na maghadi ang Espiritu Santo sa satuyang buhay. Ang Espiritu Santo, bako na kumbaga kulasisi. Ang kulasisi, nagraraot, nagwawarak, nagsusuhay sa pagkakasararo kan pamilya. Ang Espiritu Santo, nagbubugkos, nagtitipon, nagsasaro. Ang dara niya, katuninungan, asin, pagkakasararo. Asinurog na sa gabos, ang balaog, nadarakan Espiritu Santo, iyo ang kabanalan. So it's holiness that the Holy Spirit brings to us. Mas kinangani, ang simbahan, binibilog nin mga taong makasalan, ang Espiritu Santo man ang nagpapadanay kan sa iyang kabanalan. Ang kabanalan, ang mawot nin Diyos para sa tuya gabos, asin ini ang preba na pinaghahadean niya kita na sa iyang mga aki. Kaya naumutan ko mga tugang sa kapiyastahan na ini kan Pentecostes, hagadon niya to sa mahal na Diyos, ang balaog, nin banal na Espiritu, tangani na mapano kita, nin pagkakasararo, katotoohan, asin, kabanalan. Matindog po. Dakas sa Diyos sa mga makakamang, kaglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang ipinangina muli kan Espiritu Santo, namun Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ilinubog. Uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat alis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to, kan Diyos sa mga makakamang, ale duman mabalik sa paghukom,
sa mga buhay asin mga ganap. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santo, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni naman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Bilang komunidad na binunyagan sa Espiritu, magdulo kita sa Ama, asin idulot ta sa iya ang satuyang mga pangangaipo, ang simbag kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, ang hawak ni Kristo, sa bagsik kan Espiritu Santo, buksan ang mga puso kan mga paratubod, asin baguhon ang lawog kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang komunidad, magtalubo kita sa orog na pagpahalaga, kan sa tuyang mga balaog, asin gamiton ang mga ini sa orog na pagmangno sa lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing mabanaag sa to ang espiritu nin pagkamuot, katoninongan, kaugmahan, karahayan asin kabuotan sa gabos nyatong masabatan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa pasabong kan Espiritu Santo, urog nyatong pagmakulgan ang mga nagehelang, asin mga gurang sa satuyang komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, rangahon kan Espiritu Santo, asin ang mga nagmumundo, magugma sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, padarahan ang sa iyong banal na Espiritu, sa muyang puso, tanganing kami maging sa imong mga paratubod na saksi, asin kasangkapan sa pagtara kan gabos sa pagkasararo, nin buhay asin pagkamot, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw po ang gabos.
Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako, asinan sa indong atang, mga kamandugod kan Diyos sa mga kamahan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, amibi kami, itugot mo na susog sa panoga kan sa imong aki, ang Espiritu Santo, bulano sa magpahayag sa mo, kan misteryo kaining sakripisyo, asin maninigong magbuyagyag, kan gabos sa katotoohan, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasindo, Asin sa imong iitas espiritu, ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sina kaligtas sa danay asin mensan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banan Ama, Diyos sa mga kamahan na ding kasagkoran, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Taika na nagtatapos kan sakramento Pascual, nagwaras kan Espiritu Santo ngunyan na aldaw, kasainda na ginibo mon magin mga aki sa pag-ampon, huli kan pakisumaro sa bugtong mong aki, siya ang kapinonan kang namumundag na simbahan, nagtaltag kan Diyos noon na pakasabot sa gabos na banwaan, sinagsaro kan manlain-lain na mga tataramon sa pagpahayag kan sarong pagtubod. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagugmaan gabos sa bilog na kinaban. Kaya ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles sa potestades, nag-aawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Sinaga, ano kan sa imo kamurawayan, o sana akay taasa, palada na minaligid sa ngaran kan kaguranan, o sana kahit asa. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabunin gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang, namibi kami, pabanala kanambuan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesu Kristo, kan siya sa rugari niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, pagkanyaman kan kali, sin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin mag-inom kay ni,
tainian kalis kan sakuyan dugo, kan bago sindanay natipan na papabuluson para sa indo, sin para sa dakul, na pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan sin pa buhay luwat, nagdodolod sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali sin kaligtas sa nagapasalamat, na pinagpagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginundumang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siling man ginunduma sa iyong pagkaherakan sa mga tugang, na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiray kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na siyang agom, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamaraway sa imo siling man huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen, amen, Matindog po. Nadugdan kan manakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun nakaogalean, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, manalon ang ngalan mo, magdato ang kadehan mo, yari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, ansamo kakanun sa rualda, itao mo sa muya nganya,
asin patawagan mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo at mga nagkakasala sumuyan. Asinare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Imuan kandehan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sindoan sa kong katuninungan, itinataw ko sindo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya patuninong, asin magkabaranyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, sinagahades sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Dei, qui tollis peccata mundi, awi kami nin katoninong. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos, uya nagapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, mako akong maninigo, na'y kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauman.
Matindog po. Mamibi kita, idoko an payo. O Diyos na nagwaras sa imong simbahan, kan mga langit no na balaog, at amana ang grasya na sa imong winaras, tanganing danay na magkusog, an pinabulos na balaog kan Espiritu Santo, asinan kakano nin kalag, magpatalubo, kan pagtubos sa kod paman, huli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi kan simbahan in Cáceres na nakikilakbay, nakikisumaro, nakikihiras, si nakikimisyon. Uya kami sa tubang mo, Espiritu Santo, nakakatiripon sa ngaran mo, magdanay kalugod sa muyang mga puso, ikanasulong magiya sa mo, tukdoan ang dala na dapat ming agihan, asin kun paano niya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na makagibo, na daiuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na sa mong kakulangan, sa pakasabot, magdaras sa mo sa langdalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuya lugod ang pagkaburunyog sa danay mong pagantabay, tanganing sarabay kaming maglakbay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asinday makasuhay sa dalanin katotoohan. Inigabos, sinahagad mi sa imo na naghihiro sa lambang saro asin puso, kasaro ka nama asin kan aki, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Ngunya na ikaenot Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na itataon niya to, tabang para sa seminaryo digdi sa Satong Archdiocese. Itatao ini sa opisina kan ekonomo sa residensya kan Arsobispo. Padagos kami nag-iimbitar sa mga mag-aragom na ipakasal sa simbahan. Itong mga nagsasaro na 5 taon pa itaas. Magkakaigwanin mass wedding sa June 25 digdi sa Satong Parokya. Ini ginigibo niya to sa padagos ng pakikipagtabangan kan parokya sa family ministry kan Archdiocese. Libre ining itatao sa mga kakasalon. Tabi man magrani asin makihumapot sa opisina kan parokya si mga interesado. Collections for the week for May 23 to 29, 2022. Cash receipts, daily collections, 15,100 pesos. Sunday collections, 22,789 pesos. Second collection for Catholic Communication Sunday, 8,891 pesos. Collection boxes, 7,720 pesos. Total collections for the week, 54,050 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Marilyn Amorado and Dizon family, Ayan family, Juanito Jr. Velasco, Lucille Velasco, Lydia Ortiz Benaobra, Calata and Fornea family. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peñafrancia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe B. Colvera III. Matindog na po para sa huning bendisyon. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sumakamhan, anama, asinan aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Uro pa kanyato ang banal na Espiritu. Salamat sa Diyos, salamat
sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Marinaga po sa gabos. Maray na aga po, Father.